السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. АллахӀа Ӏазза ва Джалла шен сийдолчу Къуръан чохь жоьжахати юьйцушехь, цуьнан цхьацца долу куц дуьйцу. АллахӀа боху: «إنهم يرونه بعيدا». Маъаридж олуш долу сурат чохь, баккъалла царна и къематде тӀедара генахь ма го боху, генахь ма хета царна и. «ونراه قريبا», амма тхуна иза уллехь гуш ма ду боху АллахӀа, цхьа а шеко йоцуш дӀахӀуттур долуш а ма ду иза. «يوم تكون السماء كالمهل». Цу дийнахь, къематде дӀахӀуттуш долу дийнахь, АллахӀа боху, и стигланаш цӀаьстта санна лала а лаьлла гур ю хьуна иза. Лалийна долу деши Ӏечиг муха хуьлу, лаьлла ду-кх иза. Иштта хила дӀахӀиттор ю и стигланаш боху АллахӀа. «وتكون الجبال كالعهن». Амма ламанаш гур ду хьуна къежбина тӀаргӀа санна. Къежа а бина вахьабиллина болу тӀаргӀа санна гур ду хьуна и ламанаш дохана дӀадевлла. «ولا يسأل حميم حميما». Цу дийнахь цхьа а шен уллера волу гергара стаге кхайкхаш хир вац-кх. Шен хьал цуьнга делхо цхьа а хир вац иштта. ХӀора а шайна-шайна тӀевирзина хир ву, шайна-шайна сагатдеш хир ву. «يبصرونهم», гур ю царна и жоьжахати боху АллахӀа уллехь. «يود المجرم», тӀаккха зулам динчун луур ма ду, «لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه». Шайн доьзал дӀабелла цу жоьжахатех хьалхавала. Шайн доьзал цунна шайн жоьжахатех хьалхавала и дӀабелла, и дан луур ма ду цунна боху АллахӀа. «وصاحبته», иштта шайн хӀусамнана дӀаяла луур ду цунна, «وأخيه», шайн ваша дӀавала луур ду цунна. «وفصيلته التي تؤويه», шайн цхьа хало, бала тӀеӀоттабелла, шайн уллера хилла волу гергара стаг, шайн гӀо деш хилла волу. Иза дӀавала луур ду цунна, и жоьжахатех къелхар ваьлчхьана боху АллахӀа. «ومن في الأرض جميعا», муххале а дуьнен чохь мел долу хӀума дӀадала луур ду цунна. «ثم ينجيه», цунах къелхар ваьлчхьана ша боху АллахӀа. КхидӀа боху АллахӀа: «كلا», хӀан-хӀа боху АллахӀа. И хир долуш дац шуна, «إنها لظى», и ю и жоьжахати дегӀах хьаьрчар йолуш. «نزاعة للشوى», и дегӀах хьаьрчича, кортера дуьйна дӀа оззина цӀока вахьайоккхур ю цо боху АллахӀа. АллахӀа шен къинхетамца лардойла цу жоьжахатех. АллахӀа вайна и жоьжахатех лардалур долуш некъаш дийцина вайга. Иза АллахӀах кхерчхьана вай, АллахӀа бохург вай дичхьана, вай ницкъ ма кхоччу. АллахӀа къелхар догӀур ду-кх вай, иншааллахӀ. والحمد لله رب العالمين.